Нагахь санна шиъ велахь, имамми, тӀаьхьахӀоьттинарг а. Иштта цуьнан улле. Иштта дӀахӀутту цу шиннан, иштта дӀахӀоьттина цу шиннан ламаз дехкур ду. Дехкучу хенахь имамо хьалхара дихкинчул тӀаьхьа, цо «Аллаху акбар» аьлла даьллачул тӀаьхьа тӀаккха окхо «Аллаху акбар» аьлла тӀаьхьа дехкур ду. Цхьанна агӀор цунна «Аллаху акбар» ца кхочуш, шолгӀачунна «Аллаху акбар» котта мегар дац. Цо «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа дехка деза шолгӀачо ламаз. Масалан, я ши-шиъ ламаз деш волуш кхоалгӀа хьавогӀу, метте аьрру агӀор дӀа а хӀоьттина, дӀахӀоттийра кепа ламаз. Цо дӀадехка деза. Дихкина ваьллачул тӀаьхьа гена ког баккхий хьаваьлла шиъ. Иштта хьа а ваьлла, аша уллохь хир бу. ТӀаккха тӀехьа дӀахӀотта деза. Я имам дӀахӀоттар шиъ, я лаьтташ волуш, масалан, тӀехьа вала меттиг баций, я имам ког баьккхина, бехк ког баьккхина хьалха валар, иштта хир бу, цхьа ког баьккхина яра хьа тӀе хир бу. Цу шиннан гӀо лаьттарг хӀун ду? Масалан, тӀехьа вала меттиг белахьа, я ши ког баьккхина, цхьа ког баьккхина, иштта тӀехьа вала, я ши дӀахӀоттар ду. Цхьа ког баьккхина бохург хӀун ду вай? Цо цхьаъ баьккхина, ши ког баьккхина, важа ког приставить цо бечу хенахьа, цунна уже ламаз догӀуш ду. А ца хилийта, цхьа ког хьа а баьккхина, важа ког приставить беш, иштта цара жамаӀат дӀахӀуттур ду. Нагахь санна тоба ю лаьтташ. Иштта лаьтташ могӀа бу. Нагахь тӀаьхьа тӀевеана волуш стаг шена хӀотта меттиг белахь, аьрру агӀор, аьтту агӀор дӀахӀоттийна деза. Нагахь санна могӀа хьала буьззина чекхбаьлла а болуша, цунна юкъа хӀотта меттиг бацахь, хӀун дан дезаш ду тӀаьхьа тӀевеанчо? Ша нисса юккъе имамна тӀехьа меттиг а лаьцна, цо ламаз дехка а дихкина, хӀара хьа оза веза. Гена ког баьккхина я тӀехьа хьавала веза. Иштта хила еза. Я ши дӀа тӀехила. Цхьа ког баккха дӀа тӀехилар оцу. Иштта дӀадахьа деза жамаӀат. Хийла вайна хало. ТӀаьхьа тӀевеанчо ша ламаз дехкале, цхьаъ хьа оза тӀехьа валлахь волуш, иза нийса дац. Нийса дерг хӀун ду? Ламаз дехка а дихкина вай ма гойтийла, вай саг хьа оза тӀехьа ваккхар, цаьршинна жамаӀат дӀадахьар.